l'alcool. Que serait la vie sans l'alcool? Ce breuvage rassembleur, synonyme de fête quand nous sommes heureux et symbole de réconfort quand nous avons un coup de blues ou nous éprouvons du stress. C'est carrément du bonheur en bouteille, prêt à être consommé, avec pour résultat une sensation de bien-être instantanée et immédiate. Mais bon, nous savons tous qu'il faut boire avec modération et que l'abus de l'alcool est nocif pour la santé. Pourtant, il arrive un moment où nous sentons que nous perdons un peu le contrôle sur notre consommation. Comme lors de cette soirée, rappelez-vous, où l'on s'est promis de ne pas boire, persuadé que ça va être facile. Et puis finalement, on prend quand même un verre pour ensuite se dire « je ne comprends pas pourquoi j'ai bu, sachant que je ne voulais pas boire à la base ». À partir de ce moment-là, après quelques probablement gueules de bois mémorables, on commence à se poser la question. Est-ce que ma consommation d'alcool est problématique? Et comme vous en ce moment, on cherche à s'informer sur l'impact de l'alcool sur la santé et sur la vie en général, notamment en regardant cette vidéo comme vous êtes en train de faire à l'instant. Si vous vous interrogez sur votre consommation et que vous vous considérez sans doute très loin des cas d'alcoolique grave, sachez que votre cerveau tente peut-être de vous envoyer un message et le simple fait que vous cherchiez de l'information montre que vous êtes déjà à l'écoute de ce signal et prêt à mieux comprendre ce qui se passe en vous. Contrairement aux idées répandues, le cerveau n'est pas une boîte noire au fonctionnement mystérieux. On pourrait le comparer à une machine hautement organisée, où chaque circuit joue un rôle précis. C'est un engrenage parfait, où chaque élément fonctionne en harmonie avec les autres. Son équilibre naturel repose sur une interaction entre divers systèmes neurochimiques interconnectés, chacun ayant un rôle spécifique, notamment dans la gestion des émotions, du plaisir, du stress et du comportement impulsif. Mais lorsque l'alcool entre en jeu, il agit exactement comme du sable dans cet engrenage parfait. En effet, l'alcool perturbe le fonctionnement de notre cerveau en déréglant la production de la dopamine, du GABA, du glutamate, de l'endorphine, mais aussi en altérant les circuits neuronaux et le fonctionnement de certaines zones clés du cerveau comme le lobe frontal, le système de stress et le circuit de récompense. L'alcool aussi attaque notre capacité à contrôler nos comportements et altère nos fonctions cognitives. L'alcool en fait dérègle absolument tout dans notre cerveau. Résultat, nous perdons progressivement le contrôle de notre consommation et de nos pulsions. Tout commence avec la recherche du plaisir, des sensations de bien-être. Et nous percevons l'alcool comme une récompense. Lorsqu'on consomme de l'alcool, la libération de dopamine dans le noyau accumbin, une région clé du circuit de la récompense, est stimulée. Cette libération provoque une sensation de plaisir et de satisfaction qui renforce l'envie de boire de l'alcool. Mais il y a un revers à la médaille. L'alcool n'augmente pas seulement la dopamine, il stimule aussi la production d'un autre neurotransmetteur, le glutamate, qui lui est un excitateur et cela rend le circuit de récompense plus réactif et exacerbe la recherche compulsive d'alcool, ce qu'on appelle le craving. Est-ce que ça vous parle un peu? En fin de semaine ou après une journée stressante au bureau, cette impatience de s'asseoir et d'apaiser une certaine soif pour l'alcool. Dites-vous que cela est dû à l'augmentation de la production du glutamate dans votre cerveau, provoquant des perturbations induites par la consommation régulière de l'alcool. Puis, l'alcool, c'est un dépresseur du système nerveux central. Il stimule l'activité du GABA, un neurotransmetteur sédatif qui calme et réduit l'anxiété. C'est lui qui est responsable de l'effet de l'ivresse et de détente qu'on ressent après quelques verres. Et ce n'est pas tout. L'alcool favorise également la production d'opioïdes endogènes, comme les endorphines,
ce qui renforce encore plus la sensation de plaisir et de bien-être. Mais comme je l'ai déjà mentionné, nous savons tous qu'il faut boire avec modération. Pourtant, on s'est tous déjà promis de ne pas boire durant la semaine. Mais voilà, on va à l'épicerie juste pour acheter du lait. Et sans même s'en rendre compte, on ressort avec une bouteille de vin ou une caisse de bière dans le panier. En plus du lait, bien sûr. C'est comme si nous étions commandés par une force qui nous échappe. Et qu'une fois à la maison, sans même réfléchir, on se sert un verre, même sans en avoir réellement envie. Alors, pourquoi on se contredit? Parce que notre cerveau ne fonctionne plus normalement. L'alcool altère les circuits neuronaux liés aux habitudes et au contrôle de soi, notamment en détériorant la plasticité des épines dendritiques dans les régions du cerveau comme le noyau accumbens et le cortex préfrontal. Autrement dit, nos comportements deviennent automatiques, rigides, et même si la volonté de ne pas boire est là, le cerveau agit presque par réflexe. L'alcool, en fait, altère aussi nos capacités cognitives, il brouille nos prises de décision et nous rend plus impulsives. Le résultat, nos choix s'orientent davantage vers la recherche d'alcool plutôt que vers des comportements raisonnables. D'où ce sentiment désagréable d'être en contradiction avec sa propre volonté, sans comprendre que cela n'a rien à voir avec un manque de détermination, mais qu'il s'agit tout simplement d'un dysfonctionnement du cerveau. Alors maintenant, vous savez pourquoi, quand il s'agit d'alcool, un véritable pilotage automatique se met en place, vous poussant à boire presque malgré vous. Et que dire des périodes où l'on essaye de réduire notre consommation, mais qui se termine la plupart du temps par un excès en fin de semaine. Ça porte un nom, c'est le binge drinking. Ces épisodes de consommation excessive renforcent encore davantage les circuits du stress et de la récompense, augmentant ainsi la probabilité d'addiction et de rechute fréquente. Je vais maintenant m'attarder un peu sur la relation entre l'alcool et le stress. Et qui, parmi nous, y échappe vraiment? Au stress, je veux dire. J'ai besoin d'un verre. Probablement, on l'a tous dit un jour. Puis c'est une phrase culte qu'on a vue et revue dans presque tous les films. Cela consolide et confirme l'idée que l'alcool est un recours spontané en cas de stress. Or, écoutez bien ce que je vais dire. Boire pour apaiser le stress, c'est comme jeter de l'huile sur le feu. Ça ne fait que l'attiser. Je m'explique. L'alcool agit directement sur le système du stress extra-hypothalamique en stimulant la libération de la corticotropine, un neurotransmetteur qui déclenche la réponse au stress. La corticotropine se fixe alors sur certains récepteurs de l'amygdale centrale, une région clé impliquée dans la régulation des émotions. Avec une consommation répétée d'alcool, la production de la corticotropine augmente progressivement, en particulier pendant les phases de sevrage qui commencent seulement 6 à 12 heures après la dernière consommation. Et oui, j'ai bien dit sevrage, car ce phénomène ne concerne pas uniquement les cas d'addiction sévère à l'alcool, mais les buveurs réguliers, à raison d'1 à 2 fois par semaine, peuvent être concernés. Le cerveau s'adapte et intègre ces consommations dans son fonctionnement, créant ainsi un cycle où l'alcool devient une réponse au stress tout en l'aggravant en retour. Je vous suggère de prendre un moment pour évaluer votre degré d'anxiété et de malaise en général. En dehors des moments où vous buvez, ressentez-vous un véritable bien-être, un optimisme naturel? Ou alors, si pour une raison ou une autre, vous ne pouvez pas boire pendant une semaine, seriez-vous capable de vous sentir heureux et bien dans votre peau sans penser à la prochaine consommation? En fait, l'alcool déprime et enlève la joie de vivre. Et ce n'est pas une simple impression.
notre cerveau s'adapte progressivement à la consommation d'alcool, ce qui entraîne des changements neurochimiques profonds. Au début, boire de l'alcool stimule fortement la production de dopamine, ce neurotransmetteur associé au plaisir et à la motivation. C'est pourquoi les premiers verres procurent une sensation d'euphorie et de bien-être. Mais le cerveau est un organe adaptatif. Face à cette stimulation répétée, il réduit progressivement sa production de dopamine pour éviter une surcharge. Pire encore, les récepteurs dopaminergiques dans le cerveau deviennent moins sensibles. Résultat, même lorsque la dopamine est produite, son effet est affaibli. Conséquence directe, on ressent de moins en moins de plaisir, non seulement en buvant et en buvant plus, mais aussi dans la vie en général. Les activités autrefois plaisantes, comme aller à la plage, faire du sport, voir des amis, écouter de la musique, perdent progressivement de leur attrait, à moins bien sûr de les accompagner d'un verre. Et c'est ainsi que l'alcool devient une habitude indispensable au plaisir. Mais ce n'est pas tout. L'alcool n'affecte pas seulement la dopamine, il modifie également le fonctionnement du GABA, un neurotransmetteur inhibiteur qui joue un rôle clé dans la détente et la réduction de l'anxiété. Lorsqu'on boit, l'alcool stimule l'activité du GABA, ce qui ralentit l'activité cérébrale et provoque un effet calmant et relaxant. Mais avec le temps, et tout comme la dopamine, le cerveau s'adapte aussi à la production du GABA. Et les récepteurs aussi du GABA deviennent moins sensibles. Résultat, à force de boire, on ne ressent plus les mêmes effets relaxants, ce qui pousse à consommer encore plus d'alcool pour essayer de retrouver cette sensation de détente. Et comme le GABA régule l'anxiété, sa diminution entraîne une augmentation du stress et de l'irritabilité, notamment pendant les périodes de sevrage. Et voilà comment l'alcool devient un chemin certain vers un état dépressif et anxieux. Et l'alcool qui semblait être un moyen d'échapper à l'anxiété et à la dépression en devient en réalité la cause principale. Beaucoup de ceux qui ont arrêté l'alcool parlent de cette décision comme la meilleure de leur vie. Tout simplement parce qu'ils réalisent qu'ils n'avaient plus besoin d'un verre pour être heureux. Ils retrouvent un bonheur pur, naturel, un bonheur qu'ils avaient tout simplement oublié. D'ailleurs, dans ces mêmes témoignages, on retrouve un certain retour à l'enfance. Effectivement, souvenez-vous, quand vous étiez petit, une sortie au parc, ou jouer avec des amis, ou rendre visite à grand-mère, tout cela vous procurait une joie immense. Eh bien, c'est ce même sentiment que beaucoup redécouvrent après avoir arrêté l'alcool. Donc, si on récapitule, l'alcool est un piège subtil. Il semble offrir du plaisir et du réconfort. Mais en réalité, il brouille nos circuits de récompense, accroît le stress et affaiblit notre capacité à ressentir le bonheur naturellement. Mais voilà la bonne nouvelle, le cerveau est plastique. Il peut se réparer et retrouver son équilibre. Et vous, qu'est-ce que vous en pensez? Parce que finalement, la vraie liberté, c'est celle de ne plus être esclave d'une substance.